Пу наада Асхыста школадағы музей кружоктары араласчылары «Аймах тархынында халған аттар» марығда кӱстерін сынааннар. Калинин аалдағы школаның ӱгренҷізі Виталий Асочаков ікінҷі орында пол парған. Аны тимнеен орыс тілі ӱгретчізі Галина Боргоякова. Пӱӱл Галина Васильевнаның ӱгренҷілері Алина Кутукова паза Александр Арчимаев чыл сай иртірілчеткен «Иң чахсы пічік урогы» марығда аралазып, чиңісчілер санында полыбысханнар. Александр спорттаңар пасхан, Алина тізең «Часкалығ сӧбіренің рецепттері» номинацияда араласхан. Олар постарының сағыстарын пірдеезіне кӧгіспин, прай кізі пілче нимелердеңер паспин, постарының на сағыстарын піди уятпин, харанмин, прай, ниме, чӱректерін салып пасчалар. Мин пасхам, хаҷан сӧбіре полча часкалығ, хаҷан прайзы полысча. Іҷелер, пабалар полысчалар піске. Хайди пістің ибде хайхастығ нимелер полчалар. Хайди піс ӱгренчебіс. Наверное, ол минің ӧӧні полған то, что піс прайзы пик сӧбіре. Пу наада Алина Кутукова Казаньда ирткен Россиядағы чоннарның паза СНГ-ның тӱрк хазналарының литератураларынҷа чоннар аразындағы фестивальда ӱзінҷі степеньніг дипломға турысхан. Прай 130 ӱгренҷі паза студент араласхан. Олар 11 национальный республиканың паза СНГ-ның тӧрт хазназының оол-хыстары. Андар парар алнында полған ла пос чирінде хатығ таллағ ирткен. Мында олар пасханнар постарының сағыстарынаңар, пу хакас литературазының, писательлердің тоғыстары хайдағ сағыстар тӧретчелер. Но аннаңар орыс тілінең пазарға кирек полған. Аның ӱчӱн пу марығда араласарға чаратхабыс. Пастағы турда араласчыларға хакас тілінең орыс тіліне тілбестег идерге киліскен. Пу чахығны Алина маңнаныстығ толдырыбысхан. Ікінҷі турда кӧрбин чоохтиры полған. Хызыҷах «Алтын Арығ» алыптығ нымахтың кизегін ӱгрен салған. Чарғыҷылар ағаа пӧзік паалағ пиргеннер. Ырах чорых чӧр киліп, аймах чоннар аразында полып, Алинаның кӧп ниме хараа азылған. Хайди кирек позымның тілімні улуғлирға, хайди кирек анаң чоохтазарға. Хаҷан мин килгем ибзер, мин тадар тілінең маманаң хада чоохтасхам. И ам хайдағ-да хомзыныс парча, хаҷан килчезің Казаньзар, анда татар тіл прай чирде истілче, че пістің Ағбанда кӧмес андағ нимес. И ам мин хынчам, чтоб мында прайзы чоохтасханнар хакас тілінең. Калинин аалдағы школаның ӱгренҷілері пазағы чылда ідӧк аймах, республика, кирек полза, тиксі Россия марығларында даа аралазарға тимделер. Пӱӱн тоозылчатхан чылның салтары иділче, килер тусха пӧгіннер турғызылча.